Allir þættir samstöðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Já, komið sæl og verið velkomin í hingað aftur að, já, núna verkfallsvaktinni. Verkfall þau hafa ekki síst áhrif á unga fólkið okkar en hér hjá mér í dag eru tvær ungar dömur úr löguleikaskóla. Þetta er, það er Þórdís Sigtryggsdóttir og Lena Louzir. Velkomna stelpur. Takk fyrir. Takk fyrir. Hvað segir þið? Þetta hérna, hvernig finnst ykkur að vera í svona verkfalli? Ég meina, fyrstu dagarnir eru alveg búin að vera frekar þægilegir að geta sofið aðeins út og allt með þannig. Ekki mæta í skóla, fá svo átt í ás. Já, alltaf. Svo bara smá pælingu hvernig það verður þegar við komum aftur, hvort þau verður ekki mikið að gera að vinna upp alla þrjár vikurnar í einu. Já, svo er þetta líka að hefur áhrif kannski á menntaskóla. Eins og þið veitir, þá erum við í tíundbekk og við erum að leiðin í menntaskóla. Þannig að þetta er smá svona, skilju, kannski próf sem verður eftir verkfall. Það þurfum bara strax fara í það. Við fáum ekki neitt, skilju, að læra fyrir því. Kennararnir senda ekki neitt á okkur hvort við eigum að vinna eitthvað heima, hvað við eigum að gera. Þetta er bara, já. Já, svolítið svona í lausu lofti bara. Já, svolítið. Já, og óþægilegt. En standið þið með kennurum? Já, mér finnst alveg að þau ættu, ég veit ekki hvort þetta sé launahækkun eða hvort þetta sé bara meira einhvern veginn. Já, svona betri. Launakjör og já. Lífeyrisréttindi. Mér finnst alveg að þau eiga skilið betri laun. Mér finnst það líka, en þannig að kannski láta okkur aðeins að vita og segja okkur hvað við eigum að gera heima svo við missum ekki á svona miklu, svo er þetta líka smá ásengja að þetta hínu skólanir fái að skilið, bara vinna heima hjá sér og vita hvað gera meðan við erum bara annað bara svolítið heima og bara veit ekki alveg hvað við eigum að gera. Ég haldi þetta kannski eigi eftir að búa til kvíða já, svona í ykkar vinahópi og, og bara í nemendahófnum. Ég bara veit það ekki alveg. Einmitt núna þá við erum báðar í skrekk þannig við erum búin að hafa nóg að gera að vera á mikið skrekksæfingum. Þetta er reyndar alveg búið að gefa svolítið tíma til þess að vera að æfa fyrir skrekk. Þannig... Já, en svo máttum við ekki æfa í skólanum. Það var sagt að... Það var greinlega verkfallsbrot. Já, leigó starfsmenn sem eru með þannig að... Já, sem eru með félagsmiðstöðina. Þau máttu heldur ekki hjálpa okkur með neitt. Þau megi ekki tala við okkur. Þau megi ekki ganga í störf kennara. Nei, þannig og er þetta svona svolítið flóki svona hvað ja, þið finnir kannski svona já, svolítið fyrir púl, sko. Hvað kennarar hafa greinlega stórt og mikilvægt hlutverk. Já, mjög mikil. Já. Og þetta var eitthvað hérna eitthvað var hafði þetta eitthvað frekar áhrif á skrekk. Já, það já. Var alveg spurning í smá tíma hvort að krakkarnir í skólanum okkar mættu koma í borgarleikhúsið að horfa á okkur eða hvort að því þá það fara alltaf kennarar með krakkunum í borgarleikhúsið af því það borgarleikhúsið segir bara það þarf að vera þannig og kennararnir alltaf mátti ekki fara þangað og þá var pæling að láta bara félagsmiðstöðastarfsmennina sem er ekki verkfalli fara með okkur eða einhverja foreldra sem voru til í það og eitthvað en svo var það líka talið sem að ganga í störf kennara svo það var alveg ekki víst hvort að krakkarnir í skólanum okkar mættu koma að horfa á okkur en svo var fundið út úr því og... Já, svo erum við sáttum við alla. Já. Já. Við vorum smá stressa yfir því að krakkar í okkar skálum mátti ekki koma að sjá, horfa á okkur. Já, fyrst ekki að æfa og svo engir áhorfendur. Við þurftum reyndar að finna einhverju sal til að æfa, fekkum ármann. Já, fekkum að vera í ármann að æfa í staðinn fyrir skólanum. Já. Þannig að þetta hefur áhrif við það. Já. Já. Mjög mikla sko. En hvað, hérna, hvað gerir maður svona yfir daginn svona fyrir utan skrekk, ef við hefðið ekki skrekk? Hvað væruð þið þá að gera í verkfalli? Ég held, ég myndi bara vera með vinkunum mínum allan daginn sko. Já, við erum svolítið þannig sko, en það eru ríklega ótrúlega margir unglingar sem skilu, það var sagt við okkur að kannski bara læra heima. Þú veist ekki hvað læra, en samt lærðu. En þannig að, já, mjög margir unglingar eru líka bara að lesa heima eða
fara stærðfræði áætluna eða eitthvað þannig. Þannig að... Svo fór líka svolítið svefni minn í smá rugl eftir að þetta verkfall byrjaði. Mm-hmm. Það var hægt að fara seinna að sofa. Það þurfti ekki vakna fyrir skóla, þannig það fór í smá rugl. Já. En hvað, eruðið með yngri sískinni á heimilinu? Já. Nei. Og hvernig, nú þetta unglingaskóli. Já. Já. Og yngri sískinin þá fara væntanlega í skólanum mótnana. Já, hún er að fara í skólanum. Verður ekki svona skrítin spenna á heimilinu mótnana? Jú. Jú. Þú erst bara ein heima að því að skóla. Það er skrítið. Já. Og svo náttúrulega þurfa foreldra mínir og systir mín að vakna snemma. Þannig að ég bara fæ að sofa gegnum. Sem er já, það er alltaf fínt svona að það var svona fyrstum sem. Já. Og hvað, hérna, já, nú ekki fyrir síðum hversu langt þetta verkfall verður, en hvað, hérna, haldið þið að það eftir að semjast fljótlega, eða hver svona ykkar tilfinning? Eru það fylgjast með fréttum að ekki það mikið? Ég veit ekki alveg hvað maður á að fylgjast með því, sko. Já. Það er bara það sem... Það sem að ég smá áhyggjur af er að það muni bara allt í einu vera samið og skóli á morgun Já. Og engin tilbúin. Einmitt. Já, þið fengið þá bara alla námskrána einhvern veginn í fangið. Já. Já. Ég er samanlega. Já. Ég veit ekki alveg. Nei. En hvað, hérna, þið eru það að fara í framhaldsskóla þá á næsta ári? Já. Og eru þið búinir að ákveða hvert þið ætlaði að vera? Það eru alltaf þarna þrjú skóla sem eru alveg efst uppi, þannig að MR, Kvenno og Versló. Ég er bara ekki búin að ákveða mjög mikið þetta allt, en ég er alveg búin að skoða það eins. Mér líst vel á Kvenno, mm-hmm. líst Já. Vel á, bara, það er alveg nokkur skóla sem ég líst vel á. Já, og hafið þið áhyggjur að því að hinir skólanir hafið þá kannski eitthvað forskot á ykkur eða eitthvað svo lesa? Eða ekki smá þannig. Jú. Jú. Já, það væri náttúrulega smá vesen. Já. Já. Við eigum líka vinir í öðrum skóla sem eru bara í skólanum núna og mæta í skólan. Og það er smá svona, ok, þú mætir skólan, þú ert að læra, hvað ég að gera? Mm-hmm. En, jú, það er smá þannig, sko. Svo er þetta líka okkar skóli er smá svona, ekki til að kalla erfið skóli heldur, þau eru ótrúlega mikið svona í náminu og eitthvað. Og það eru ótrúlega mikið próf hjá okkur. Hjá öðrum skólum, ég hef heyrt að það er kannski meira svona verkefni og ekki kannski jafn mikið að prófum. En hjá okkar skóla þá er það próf. Mm. Og við viljum ekki mæta í skóla næsta dag og það sé bara próf að næsta dag þegar við vitum ekki hvað að gera. Og já. Já, það geti verið svolítið svona erfið. Staða einmitt ef maður veit ekki hvað maður á að læra mm-hmm. að læra fyrir próf en hefur það einhvern tímann komið til tals bara svona á milli ykkar sem eigi vini í öðrum skólum að bara einhvern veginn fylga eftir þeirra námskrá sko við erum ekki með sama námskrá ég er aldrei búin að pæli því já, ég þekki ykkur en þeir eru bara ekki með sama námskrá og við erum einhvern veginn ekki í sömu við erum ekki með sömu áætlanir já Já, kannski öðruvísi kennslu og svona fyrirkomulega. Já, öðruvísi kennslu. Einmitt. Eins og þessi próf. En hvað, hérna, já, þannig að þið saknaði þess greinlega að fara í próf. Ég saknaði þess ekki. Heldur ekki ég. En okkur, það er ótrúlega mikið pressa fyrir menntaskóla. Okkur langar að komast í góður að menntaskóla. Þannig að það er bara svolítið þannig að okkur langar ekki að mæta í skóla næsta dag an þess að vita skilu prófin. Já. Ég held að við séum með alveg frekar góðri stöðu, okkur gengur alveg ágætlega í náminu, við fáum mm-hmm. okkur drengunir og það allt. En ég held að þetta verkfall sé svolítið erfiðara fyrir fólk sem er ekki að fá það góðar einkunir og það er kannski erfiðara að vinna upp allt sem við mistum af. Já, sem að kannski krakkar sem hafa ekki vantar stuðningin já. Já. Og kennsluna. Já. Já. Hvað ímyndið þið ykkur að krakkar í þeirri stöðu getur gert? Það er bara vona að þau séu með foreldra sem að geta hjálpa þeim. Það vandamálið er að sumir eigi ekki íslenska foreldra sem geta ekki hjálpa þeim með námið. Til dæmis ég á ekki íslenska foreldra. Þannig að maður þarf að vera svolítið svona sjálfur að vinna hlutirnar upp sem er svolítið erfitt. Þannig að, já, mm-hmm. ég myndi segja bara
Já, já þetta er mjög áhugaverður vinkill einmitt að því að nú eru skólar svo fjölbreyttir orðnir, þeir voru það kannski ekki þegar ég var í skóla en þeir eru það vissulega í dag og að því að samfélag okkar hefur bara stækkað og breyst til mikið bara sem betur fer í góðum átt já, en hérna þannig að það, ég væntanlega ekki tölu íslenska á heimilinu heimi fyrir þér Nei, þannig að hérna, það er einmitt, það er áhugavert það er svona, það er þú þarft að leita annað eftir stuðningi eru þið þá bara stiga, kannski hjálpa stað svona ykkur á milli? Mjög oft sko kannski þið berum í íslenskuna en já, það er líka alltaf þegar maður missir úr eins og núna í verkfallinu þá þarf oftast að vinna það upp heima hjá sér sem að geti verið erfiðara ef maður til dæmis íslensku hefur ekki íslenska foreldra já, einmitt En hvað segið þið hérna, bara svona lokum, svo getið sleppt ykkur hérna út, hvað, hérna, hvað eru það að gera í skrekk? Er það leyndamál? Við eigum ekki að segja of mikið við megum aðrið okkar. En það er skrekkið byrjað, þannig að það er, megum ekki að segja smá, eigum ekki að sleppa smá. Ég, bara þú veist, eins og þið megið, ég vil ekki koma ykkur í vandræði. Ég er bara ótrúlega spennt fyrir þessu. En já, bara smá. Skilu. Ég veit ekki alveg hvað við megum segja mikið. Ég tekið það á mig. Hvað sko. Með bara horfiði á laugalækjaskóla á þriðjudaginn í skrekk? Og já, bara, ok, segjum allavega hvað atriði okkar heitir. Já, hvað heitir atriðið ekkert? Kæra dagbók og þannig að, já, þetta er, já. Þetta er svona, er þetta svona hugarheimur unglinga eða? Nei. Þetta er aðeins öðruvísi. Við, sko, hugmyndin okkar í ár var svolítið að ekki... Ég veit ekki hvort þú niður segja þetta. Jú, ég tekið á mér. Þannig að hugmyndin okkar í ár var svolítið svona, kannski ekki gera eins svona... Hefðbundi, kannski. Já, það er alltaf verið að gera sama í skrekkjum, líðan, tilfinningar hjá úlingum, þunglindi, það dæmi. Okkar hugmyndin var svolítið bara svona, gera þetta bara fallegt. Bara, já, bara aðeins auðrýfsi, ekki eitthvað sorglegt og eitthvað svona. Þannig þetta er mjög fallegt atriði. Mikið hæfileika ríkum krökkum. Það er það. Já, fullt að hæfileika ríkum krökkum. Mjög. Og þannig að við erum ótrúlega spennta fyrir þessu. Frábært. Já. Ég ætla þetta að fylgjast með. Já. Og það er... jákvætt að þið hafi fundið stað til þess að æfa og fáið áhorfendur. Það er nú svolítið mikilvægt. Já, það breytir miklu, sko. Mjög. Það er svolítið erfitt að hafi ekki stuðning, kapp, já, svona, já, svo, stuðningsliðið sér. Það er svo gott að heyra í stuðningum í salnum. Mm-hmm. Líka bara ósangjátt ef þau fái ekki að koma og horfa á skóla sinn. Já. Af hverju megi að heinir. Einmitt. Heyra minna. Akkurat. Herði, Þórdís, Lena, þakka ykkur kærlega fyrir að koma í verkfallsvaktina. Takk nokkur. Og bara gangi ykkur vel. Já, takk. Tókið við, hér kemur meira efni handan við hornið. Þarfti hann að tala borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins er með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13.30 til 14.30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kikið við í Bólholt 6, 105 Reykjavík.